selanjutnya Bung Karno Programa. Hei, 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 hei. Yo, sisi. Ya. Oh, ya. Ayo. Ya, lo ayo. Awak jangan lebih pintar, persiapan untuk rolling yang selanjutnya Bung Karno Programator Koya Esa Penyambung liga lagi kepada Mas Gareng yang dari Komo Seging dimohon untuk naik di atas panggung untuk rolling atau pergantian wasit bersama Bapak Gadi yang dari Satrio Samudro. Ya, ya, itu ya, ih Mas Kajat. Aturan Putra Pajar Jaya semangat
hujan di atas. Ya, rupa-rupanya ini para jawara-jawara tidak butuh semangat, ya, tidak butuh semangat maupun hujan. Masih diteruskan adalah pertunjukan pada di sore hari ini. Ayo, ayo gantian. Ya, sekali lagi kami sampaikan kepada pemain, taatilah peraturan-peraturan yang sudah disampaikan oleh para wasit yang sudah dipercaya. Ya, ya, Fiji, ya, oke, ya, ya, cara melakukannya, ayo, ya, loro, ya, bagus pukulannya, ya. Ya. Orang siji loh. Orang siji loh. Orang siji. Ya. Baik. Yo. Hai. Itu. Ya, ya, ya. Ya. Ya, aja. Yang dua turun. Ya. Apa itu kepayung pas ada? Kepuatan ya, tinggal patang. Oke. Tapi dengarnya ini pas terus loh di bawah. Terus apa sih? Iya. Iya. Satu cepet. Ya. Ada nomor yang tepat kamu. Cek dulu ya. Loro. Ya. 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 Pokoknya tak boleh dari atas. Ya. Bagus. Tiga kali pukulan yang bagus. Ya. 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 Nice. Selesai. Kecerang Selawati. Yo. Ya Allah bihaya. Kocek reng, say. Yo. Ayo. Tinggal tuh ya anak kok menang. Yo. Loro bagus. Yo. Kalau kena harus dianggap wajah lebih pintar. Bagus. Yo, salaman. Salaman sih mas, salaman mas. Iya, dikarenakan untuk pertunjukan tiban sore hari ini halal bihalal. Minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Dan jauh balas silaturahim adanya paguyuban paguyatiban dari kota Tulungagung mau dari kota Blitar. Ayo. Ayo. Cerita itu ya. Bukong ya. Iya, iya, sudah turun aja. Yo, Mulai Lampung nawe. yo, yo, hati-hati. Kemana dong? Kom, besok. Turun dikit. Yo, Cici. Kena yang IJW. Ngawet kena yang IJW, yo. Awas, hati-hati. Yo, wis topong ketiga, ayo.
rolling atau pergantian wasit yaitu Bapak Baseno yang dari Kedung bersama Demit Singon Bapak Barno dimohon untuk naik di atas panggung. Sekali lagi kepada Bapak Barno atau Demit Singon yang dari S Rasani labene lecek dongane ya pinter banyak yo kiai hati ini gini-gini pengen nyaman hati ih Bapak Haji Senin keturunan kalau dulu nih hari pintar pakai atur ini juga ini Pak Haji jadi Pak Haji Senin Pak Haji itu Tiban duit Jiwasti Basis lewat Pak Barno Demi Singon Bapak Seno oke kalau ini bangga Pak Heru siap apa gajah begini antol siap keamanan gimana ruwet reso ngatasi Dukene Pak Senen, nggih, mboten ora-apa Pak Tarjo. Sing penting seneng ning aja seneng. Iki tontonan gaene tontonan. Baik to rene seneng, aja digawe seneng. Ning rene lho kudu sing hati-hati. Soale adu ketekasan. Ya adu, barat sing mriko. Ya adu kelenjang. Lek ora lidah yo ora iso. Lek ora kebal yo ora iso. Sing penting ditokne akal apa ngene lek budal jaluk sama doang karo bubu lek wis ninggal yo ngirimo ning pesareane muga-muga tansah asal hidungan ingkang akan yo jagat tansah asal pinarinipun Gusti ingkang Maha Agung amin ya rabbal alamin diwarai nggih ditoto Bapak Seno Tidoh nih sajangka yo yang ngono carane wasit proporsional kadang tidak mengurangi semangat kita, tidak mengurangi sportivitas kita. Semakin hujan, semakin semangat. Kalau Mas Kajat, nanti rak belum betul. Sakit kumene, ayo bangga siap sudah. Uri-uri di Boyo Jawa, uri-uri di Boyo Jawa. Lagi kesenangan warisan atau sisani leluhur awake dhewe. Alon-alon pokok lakon Bapak Seno nggih. Germat-germat sing penting selamat. Siji, ren loro, ora apa-apa. Jogetane ayo ngono. Iyo. Tompo, kolom beging, taruh gitar bagian timur dari Satrio Saputro. Meleru yuk biar nanti. Yo, dari pintu timur satu, dari pintu barat satu. Kadung telat los. Orang ganti yuk apa-apa.
piye carane Mas Kadap? Nipo karo dengan munggah karo medun. Sing penting bangsa ini masih wae rada medun. Mbak Seno, Mas Dwi, Ol Panggari Dhuwur, Mas Santo, Mas Beng Panggari Dhuwur. Kalane koting medun ya, Lah penyiar aja kayak kudanan. Pesane belum itu ora tekone. Anake dhewe ya ora. Pesane mikir lho nek kudanan ngono lho, ora pesane wonge. Wonge elek dek yo ben nyoprot. Dalisa tertaji. Ayo Pak De, gede Pak De. Rolling wasit yang selanjutnya yaitu Bapak Martinez. Sekali lagi untuk rolling wasit yang selanjutnya yaitu Bapak Martinez dari Blitar Timur bersama Mas Sayin. Dimohon untuk naik di atas panggung. Udah juga ini Mas Yo. Sekali lagi kepada Bapak Martinez dimohon untuk naik di atas panggung untuk rolling atau pergantian wasit dan juga Bapak Said. Diwakili Pak Karek Dewi Ropo bersama Pak Sain menggantikan Bapak Seno dan juga Pak Demit Simon Bapak Karno Mas Ipul dari Polo Detik Sabturan kalau turun Mas di Doto dari Tabuk dulu. Video kurang fisik. Ora apa. Awane adem pet-petan karo itu ya angkat bae. Yo! Dewi Sadartaji Mati kembang putri. Matur suwun Mas Woko, nggih. Dari Blitar Timur. Dasar Sultan orang-orang yang berkatan, nggih. Wasit Petro Basain, nek alon-alon itu kabeh. Ayo Bang Kilo Mandu Idil. Etan kali dua kali tengah-tengah wote. Etan kali dua tinggadani sore padha mesti yo padha dulu kabeh. Woko. Dari Bapak Martinez atau perwakilan untuk rolling atau pergantian ya ini oleh Mas Kareng dari Rimo Samputro sama kalian Pak Karno Pak Seno Madrasah dua ganti saya Mas Kareng dan juga Bapak Said Bogo Pak Ansori yang sini ganti ayo ya persiapan ya sekali-kali sampaikan kepada pemain saat ini pengaturan dari
saya sudah tentukan. Ya, tidak ada kejadian yang tidak diinginkan oleh panitia. Ayo, aus. Hati-hati. Yo, hati-hati lah ya. Aus. Weh. Yo, satu. Yo. Yo, hati-hati ya. Loro. Yo. Ya. Yo. As. Yo. As. Ya. Awas, yo. Wes. Siap, ganti. Ganti. Yo. Yo. Oleh, berarti dia joget oleh. Ada musik metal, yo. Ya. Ya, wes. Bro. Ya, Dewi Amelia. Oleh. Ya, boleh sing rosa. Malah jalan terus Pak. Pak, awet terus. Ya. Oke, kita dibangkit, Ya. Yang kacung rumput. Aja. Ya, Ya. As. Ya. Ayo Rosido. Ya. Cepat.